Kita bisa melihat, kasih kode aja. Oh, mungkin ada sedikit ya. Biar nggak ada tutup tulisannya. Sudah. Ini mau sana kali. Biar untuk logo kelihatan ya, logonya kelihatan. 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 Ya. Ya, ya, ya. Lisensa, irmão. Deskulpa. Oke. Bele komesa? Sudah, sudah. Oke. Bisa. Ya. Baik, boa tarde, selamat sore rekan-rekan semua dari media dan juga Pak Helder selaku ketua dari FNC ya. Izinkan saya dari Pertamina Internasional Timor, saya pertama-tama memperkenalkan diri dulu, nama saya Benny Harto Wijaya. Saya selaku Direktur Utama dari Pertamina Internasional Timor. Pada hari ini kami melakukan press conference bersama Ketua FMC. Kami berkolaborasi dengan FMC untuk menyelenggarakan Pertamina Internasional Timor Road Race 2023. Jadi acara ini mulai akan berjalan mulai besok sampai tanggal 20 Agustus. Jadi tanggal 18 Agustus sampai 20 Agustus di Tasitolu. Dan ada sekitar 100 lebih starter dan ada 30 starter yang dari internasional, sisanya dari Timor Leste. Jadi event ini merupakan salah satu event yang akan jadi event terbesar dan juga ada internasional starternya juga. Jadi kami sangat berterima kasih juga nih ke Pak Helder ya, diberikan kesempatan untuk berkolaborasi dalam rangka memperingati hari jadi FALINTIL yang ke-48. Jadi dalam rangka memperingati hari jadi FALINTIL yang ke-48, kami mengadakan event ini. Serta perlu kami sampaikan bahwa Pertamina ini kita juga merupakan pelumas Pertamina ya, kalau Bapak Ibu lihat di sini ada Enduro Matic, kemudian di sini juga ada apa, Enduro Racing ya, yang Forte ini. Jadi kami pelumas Pertamina ini merupakan technical partner dari Lamborghini. Jadi Lamborghini Squadra Corsa ini adalah kita sebagai technical partnernya di dunia di apa, di pelumas. Jadi hari ini saya rasa bukan hari yang kebetulan ya, saya yakin ini merupakan suatu hari yang luar biasa, Pak, sehingga kita bisa berkolaborasi dan kita bisa memberikan yang terbaik, Pak, dengan event apa, event ini. Dan harapannya dari event ini muncul apa, pembalap-pembalap dan juga motor balap dari Timor yang masuk ke dunia internasional. Jadi ini memang event ini akan mendorong lah bibit-bibit muda dan juga pemain-pemain motor akan masuk ke level yang lebih tinggi ya. Saya rasa kami juga akan buka booth di tempat acara dan kami akan melakukan apa, sales untuk pelumas di sana. Kurang lebihnya demikian dari saya secara gambaran besar. Sisanya mungkin nanti dari Pak Helder. Sebelumnya kami sampaikan bahwa kami memiliki tagline namanya Pertamina Internasional Timor itu Primero no Sempre Iha. Jadi kami selalu ada dan menjadi yang pertama dan selalu ada untuk masyarakat di Timor Leste. Demikian dari saya, terima kasih. Obrigado barak. Obrigadu ba kolega média sira hotu, dala ida tan, em nome de Federasaun Motosiklismu, ami hakarak hato'o, liuhusi média, hakarak hato'o agradese ba patrosinadór sira, liuliu ba nonu do governu, liuhusi Ministériu de Desportu, Arte, Juventude e Kultura. Ao mesmo tempo, ami hakarak agradese ba sponsor boot, hanesan sponsor utama, Pertamina Internasional Timor, iha mós Bank Mandiri, Novo Turismo, Haksolok, Brother Motor, Maxis, Yamaha Timor-Leste, no sponsor ki'ik sira seluk barak tebes mak ne'ebé mak apoiu ami-nia eventu ida-ne'e, liuhusi biban ida-ne'e, ha'u hakarak hato'o agradese boot ba imi hotu nia suporta, federasaun bele avansa liu ba oin, liuhusi ita-nia atleta halai motór road race, tanba ida-ne'e maka dala ida tan ha'u hato'o obrigadu ba imi hotu nia apoiu. Di'ak, Vicente. Totál riders ka ne'ebé agora rejistradu hodi aban halo kompete iha road race ne'e, mais ou menus agora ne'e hira? Agora totál hamutuk ona 100 e tal ona. 100 e tal mak rejistu ona, 30 ne'e mai husi Indonézia, 20 mai husi Kupang, restu ne'e husi Jakarta, Surabaya, Bandung, Sulawesi, ho Bali. Ne'e mak hamutuk 30. Agora ba starter lokál, ba rider lokál sira hamutuk 70 e tal. 70 e tal rider lokál mak rejistu hotu ona, ne'ebé eventu aban ne'e sei partisipa husi, ba pembalap sira ka rider sira hamutuk 100 e tal. Di'ak, mais ou menus kada 21 klase ne'e, mais ou menus husi klase ida-ne'e, rider hira mak kompete klase ida? Kada klase ida, klase balu ne'e to'o, klase ida de'it balu to'o 30 e tal. Balu to'o 40. Kada race ida. Tanba ida-ne'e maka iha sesta aban kualifikasi time ne'e, ami sei fahe ba rua. Iha hanesan kelas 130 MP7 ne'e, rider 40, ami sei fahe ba race A 10, no race B 10. Hanesan mós klase seluk, klase seluk ne'e menus uitoan, mínimu liu ne'e, peserta kada race ida ne'e 10. 10 pessoas. Tanba iha garis start ami prepara ona ba 17 to'o 20 pembalap setiap race. Race balu ne'e partisipasaun maksudnya dia menus liu mak 10 ne'e. Ne'ebé, iha ne'e 21 klase ne'e, sei fahe tanba race A, race B, entaun tantu race ne'e sei hamutuk hotu totál ne'e 26 race. Mak aban sei halo kualifikasi time ba iha sesta, no sábadu ne'e foti ona poin Moto 1, depois iha domingu sei foti poin Moto 2, no hetan ona rezumu ba juara nian. Di'ak, mais ou menus husi totál, ohin 100 resin na'in bisa dehan, mais ou menus ekipa husi Timor ne'e lokál ne'e hira no internasionál ne'e hira? Internasionál ne'e hamutuk 30, lokál ne'e hamutuk 70 e tal. Mas ne'e kan rider, mas kada ekipa kan sira bawa ekipa. Oh, tim. Tim. Tim, kada tim ida. Tim. Kada tim ida ne'e tergantung, tim boot ne'e bele to'o 20. Nia elementus ba rider sira ne'e hamutuk 20 rider. Kuandu tim sira ki'ik ne'e menus liu ne'e mak tolu, lima. Kada tim ida. Tim loos agora hira? Tim agora husi Indonézia mai ne'e tim boot hamutuk hitu. Agora tim iha Timor ne'e kuaze 25 tim partisipa. Abertura ne'e sé mak loke? Restu ne'e individuál. Abertura aban ne'e sé mak loke? Abertura aban, ohin hetan ona konfirmadu, Ministru Juventude, Desportu, Arte e Kultura mak sei loke eventu ne'e, hamutuk ho CEO Pertamina. Prémiu sira ne'ebé prepara ba manán-na'in sira? Ba manán-na'in sira ne'e, kada klase ida ami fó to'o lima. Primeiru lugar to'o kintu lugar. Hamutuk totál ne'e maka ohin ha'u dehan ne'e 21 kelas. Signifika sira ne'ebé maka orsida manán-na'in ne'e, sei hamutuk 105 rider maka sei hetan ba kualifikasaun juara. Rugby ne'e prémiu saida de'it mak orsida manán-na'in sei hetan? Ami prepara ona prémiu ba kelas, iha kelas ida, ami bolu kelas under 14. Ne'e 14 tahun ke bawah, sei iha piala modelu hanesan ne'e, depois kelas sira lokál ho internasionál, sei iha prémiu ida-ne'e, no mós juara umum sei hetan piala bergilir ne'e. Tanba prémiu ida-ne'e, husi juara satu sei hetan prémiu ida ho osan envelope, no iha xapeu husi produtu Pertamina, no mós oli husi produtu Pertamina. Karik osan ida mais ou menus vídeo juara primeiru lugar to'o kintu lugar? Primeiru lugar ne'e, iha 250 dólar, to'o tun mai kraik tuir eskada. To'o kintu lugar. Tanba signifika klase ida hamutuk hotu iha 750 dólar per klase. Manu sira tinggal kali de'it 750 kali 21 kelas. Sekitar hampir 15.000, 16.000 ida. Jadi, mais ou menus, orsamentu ne'ebé federasaun prepara hodi realiza eventu ne'e, mais ou menus, montante? Montante ba eventu boot hanesan ne'e, biasa ne'e ami to'o 40 mil. Menus ida mak 40 mil dólar. Suporta husi ministériu no? Suporta husi Ministériu Juventude, Arte e Kultura, no mós ita hetan sponsor utama husi Pertamina, ho sponsor ki'ik seluk. Husi governu? Husi governu ajuda 20 mil dólar amerikanu. Obrigadu barak. Obrigadu barak. Maun sira kaer liman. Oke. Simbolik. Ini aja. Pertama satu kali ya. Anggap saja. Jadi kelas ne'ebé mak ami atu lombakan, entrega ba Pertamina. No, Pertamina entrega oli racing mai Federasaun Motosiklizmu. Oke? Oke. Obrigadu barak. Terima kasih buat supportnya. Bro, ada.